Assalamu alaikum. Ekkán hotá, ze kilip án foitté gurufe gurufe soler, hotá gánottu buzí faridde. Añárar Busidongor hárir mazé zedún ducfoni accíl, ducfonin beggín fólaiyé dé hone, beggún ARSO ókkole. ARSO ókkol aijja Mondhuya, Fukkuilla, Bosingguilla hotá yián nuaiyér, ARSO dhoóñr dhoóñr gunda asé dé beggún Mondhur hárir. Kiyólla? Entú tuñí sói ekkúttu loi tiyóre, Nurusalaim óite, Innis óite, Kukiling óite, Birimba óite, zeto dhoilla asé, Anaicca Manaicca zeto dhoilla asé, beggún Mondhur hárir mazé. Ítara ehón fura bodola gán loiló dé Ruáingga koumor fiçór uottú, Busidongar fiçór uottún. Tará loi añára loi ki ducfoni accíl hoitó nofaron, tará loi añára loi honnántu zulumi goillám añára taráre. E duggún eçé ze video, ze audio clip án fúinlam, yíanottú hotá buzí faillám dé. ARSO ókkole zaga zaga guli mari mari Mog ókkol aní aní di di fura koumoré berac goijjé dé. ARSO ye ek zora borabor dé bec hom nái eçé. Iín koumoré ARSO ye Moge maijjé dé noó bái, en ókkol onoráre buzí faró dé, buzí faró né só. E ziníccá furafuri ARSOr hodún gunda, hodún 10-12 zon zuún giyé hora, fara fara mari mari aró bongói luwai zagói, baade itarálla hotá hoiyá to asé, inti Nissan Musalem to fura zindigi bór gorí aiccé yían. Toi endilla manúic hodún di feçáiye né eçé. Entú dhañ dhañ guli mare, guli mari tará luwai zagói, itará dhañ dhañ bela zin, itará Mogor loi hotá asé, itarár loi hotá asé. Te endilla endilla gorí gorí akéran za kul folna Mog loi militari loi larái óiye, folon óiye, dosne hoiye, ya hoçé giyé Mog loi militari larái. Hoçé giyé net, hoçé giyé net óite, hoçé giyé hókumotor edún gáñthi, hoçé giyé hókumotor sósaman, beggín militari loiyé, buijjó né? Toi iínot furafuri koumor gome hásorot gorí gorí ze ducfoni gán goijjé, yían aijja Busidongar fiçór uore, yían ARSO zuún munafek dhoóñr dhoóñr háin ókkol Bangladecót asé. Onoráttu ezzon ezzon fura fura mani fura Ruáingga koumor hísab onoráttu di za foribó. Tuáñrare añára honó ducfoni nógorí, honó kessú nái, buijjó né? Onorá zuún 10-12 zon manúic zai zaiyóre, hodún zaga zaga manúic loi zai zaiyóre guli mari mari aijja naikkon dong ikká ikká zaga zaga mari mari uáicca uáicca maijjó, dhálar bútore maijjó, beggún tuáñra maijjó, tuáñra uggúa maincé de Moge maijjé de noó. E ziníccán furafuri hotá buzí faridde, onorá loi añára loi honó ducfoni nái. Tuáñra musolman hoit kuá lailá, añára musolman, buijjó né? Tuáñra koumi ekuilla de okuilla goríyore tuáñra e hammán goijjó diya. Buijjó né? Mari baade akéran de tuáñra ze audio clip án lamaiyó, yíanor mazé tuáñra ARSA re anjam diyó. Ó háiwanor fuain ókkol, ó zenar fuain ókkol, munafekor fuain ókkol, buijjó né? ARSAr fuain de honódin hókkor zamate uggúa manúic ót no, fiyára de no mare, Mog maitto bóle Mogor fara só zali di faitto. ARSA bái ende to honó honó dháke to homi nái. Fura fara só zali di faitto. Hákikot no zale yían taráre, Allaye taráre yían e madda yían diyé. Hákikote zaga yían, zaga yíanor mazé bodolattú bodola loi za foitto. Te etolla hoité tuáñra añárar loi ducfoni gorí yían koumi fitna gorí, raijja fukkuilla fosingguilla mamala gorí yían goilla diya. Buijjó né? Hé ARSOr háiwanor fuain ókkol, saáiya báiyain ókkol, amatta Mondhuwala báiyain ókkol hoi añáráre etek goijjé endilla no hoiyó. Ze báiyain ókkol gundagiri gorí tuáñra añáráre ducfoni fólaiyó. Buijjó né? Onoráttu Allaré zuab deya foribó, munafekor fuain ókkol. Busidong hótom óigiyoi, Naikkondong hótom ói, ikká hótom ói, ikká hótom óigiyoi, dhálat mari mari manúic beggún tuáñra maijjó de, ínor gunágar tuáñra, tuáñra zimmadar. Ó zenar fuain ókkol, komendor kualodde komendor ókkol, buijjó né? Bangladecót kemp furatódde munafekor fuain ókkol. Mariyóre baade hoódde ki? ARSA ye maijjé, mariyóre hoódde ki ARSA ye maijjé, militari, APBn fulice hoódde fakka zukka taráre hoódde ki ARSA hóraf. E ARSAr nam di di tuáñra fura koum hótom goijjó né? Uçó Mog bagi loi tuáñra loi ettefak óiye, óiyore foitte manúic hoto foóñsai baza gile duwa, ín beggúne tuáñra maijjó de añárar maa boinaindóre, buijjó né? Zedún manúic mara fure beggún tuáñra maijjó de, buijjó né? Tuáñrattu Allaré zuab deyor, Allar laánot, incáallah, zudi tuáñra zudi só, hom thaimot tuáñra añáráre ze zulúm man goijjó, yían insán, insán endilla zulúm nogoré. Israile Filistine ze zulúm goijjé, tuáñra añáráre e zulúm goijjó diya. Buijjó né? Onorá ziyán goijjó cúndor gorí, só cúndor gorí. Hái dái lo, yían tuáñra koumi no. Dhoóñr ekkán fozzat tuilló de yían tuáñra. Fura Busidongor hótom goijjé de tuáñra, e munafekor fuain ókkol, e munafekor zat ókkol, e háiwanor fua kukilinja, e zenar fua aiffa, e januaror fua, hé? E zenar fua inissa, e Nurusalaimma háiwanor fuain ókkol, torá goijjó de añáráre yián etó zulum yián añára toráre goijjó de. Yiánor bútottu fura audio só kamel lami aiccé de, kessú hotáre sail gorí ARSAr fiçór tulí diyó de tuáñrár bútore háki ki ki? Tuáñra añáráre koumi hásorot gorí, koumi fosad gorí ore, koumi luksán gorí tuáñra nizor koumoré hótom goijjó de, edúkkun manúic tuáñra yá. Buijjó né? Allar laánot hóda tuáñrare, Allar laánot, Allar laánot hóda tuáñrare. Torár dhílla koumoré failé, koume ar maf nogoríbo, buijjó né? Koume maf nogoríbo, éçe Rezaul Korim óite, ege óite, beggún tuáñra koumi fosad gorí ore. Onorá Mondu hári manúic ói tuáñra fokkuillaré hótom goijjó diya, buijjó né? Fura Mondu town, Busidongor town óite aijja uormikká, lamanikká, zedún manúic furai faijjó. Iín tuáñra nize baze tuáñrar háte maijjó, tuáñrar lowór kún háiye de tuáñra yá. Yar age Nurusalaim inissa fura RSO party banaiyóre fura koumoré mari mari untú foóñsai dito, untú military loi zaiyóre mari felaito, buijjó né? Baade untú telifónor hotá hoi, untú aiyóre ekkuttú maitto, tarár átiyar no dito, baade guli gula no óito, tará zagattú zaito óito, untú zaiyóre mari felaito. E ham yián tuáñra goijjó diya. Allar laánot, Allar laánot torár uore, hasbunallah, ni'mal wokil, incáallah, Allah eddin eddin torár bodola incáallah luwaibo, incáallah.